Huey, Dewey and Louie, Paekākāriki Playcentre, te rā tuatoru o te wiki, rā apa, kīanga, Māori keyword phrases and sentences, using our kupu hou whānau, what were our kupu hou? Tangohia. Oh, oh yes. Ka, um, tētahi. Tētahi, ka pai. Ētahi. Ētahi, ka pai kōrua, yeah, tino students, tino tauira ēnei tokorua. Ka pai, tētahi and ētahi, let's try and use them tonight, and we probably won't use ngā or, or, or the, the other kupu. We're just going to try and use those two only with our tangohia, whakahokia and waihotia. Ka pai? Ka pai. Ka pai. Ka pai. Ka pai, Mikaere, Mikaere. Let's see if I can trick him. Uh, Mikaere, tangohia ētahi o ngā rākau. Mm, kei te pai. Ka pai, hoa. Uh, Mikaere, tangohia ētahi o ngā rākau mā. Ka pai Mikaere. Mikaere, tangohia ētahi o ngā rākau mangaeka. Ka pai, ka pai, ka pai, ka pai, bro. Tangohia tētahi o ngā rākau pūwhero. Māwhero, pūwhero, hana. Ai. Ka wai, ka wai, ka wai. Me tētahi o ngā rākau... Kakariki. Kakariki, ka pai, ka pai. Ka pai, ka pai. Tētahi, ētahi, ka pai e hoa. E hoa, whakahokia ētahi o ngā rākau. Ka pai, ka pai. Waihotia tētahi o ngā rākau kōwhai. Ka pai. Hōmai ki ahau ētahi o ngā rākau. Kia ora e hoa. Hoatu ki a ia tētahi o ngā rākau mā. Kia ora. Ka pai Mikaere, ka pai, ka pai kōrua, Mikaere, waihotia tētahi o ngā rākau kōwhai, whakahokia ētahi o ngā rākau, homai ki ahau tētahi o ngā rākau whero, Hoatu ki a Justin tētahi o ngā rākau. Ka pai kōrua, whānau whakahokia ngā rākau katoa. E rongo whakairia ki runga kia tīna. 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 Haumi e hui e. Tāiki e. Āpōpō whānau whakatauki.